Ya Allah, dapat ini nih gendongan nih dari siapa ya, Dak? Kok anak omanya kayak bayi lagi, ya Allah. Nyaman gendongnya? Enak gak? Kecian banget cucu oma lagi batuk pilek. Pengen manja-manja sama om ya. Iya ga? Omnya nanti mau pergi ya ga? Manja-manja dulu sama om Ai. Alah, bangun. Weh, mana pada tutup mukanya? Gala, good morning. Kecian banget cucu oma lagi batuk pilek. Pengen manja-manja sama om ya. Iya ga? Omnya nanti mau pergi ya ga? Manja-manja dulu sama om Ai. Ya Allah, dapat ini nih gendongan nih dari siapa ya, Dak? Kok anak omanya kayak bayi lagi, ya Allah. Nyaman gendongnya? Enak ga? Alah, bangun. Weh, mana pada tutup mukanya? Gala, good morning.